ndi mafuna ndikulandileni mwapadera kumusonkhano umene. Ambiri mukundidziwa ine dzina langa ndine Major Nyirenda Elder Mutakuti Evangelist, ndipo ndine amene ndikhalire kutsogolera program imeneyi kuyambira pano kufikira nthawi imene ifike mapeto. Choncho abambo ndi amayi anyamata ndi asungwana kuno kutsogolo kufika Florence Maseya ndi ena onse amene amayimba nawo kuti akadalitse nyimbo zawo. Anyamata ndi asungwana panthawi ino lolani vomerezani kuti kuno kutsogolo kubwere chance Leo Mpikiti. Tikamba kuti banji tilandire chance Leo Mpikiti kuno kutsogolo. Maonekedwe okhawo mukhoza kuona kuti ndi mtumiki wa Ambuye ndithu amene kulokhala kumwamba wamusutsa ndi cholinga. Mupeleke kwa Mai Mataka wa nekuti Mai Mataka adula mbali ya kuno komanso Mr. Manganda adula mbali ya uko kudula riboni kwa nthawi amenewa kuyimirira kukhazikitsidwa kwa zimbale ziwiri zimenezi. Amayi abambo Mai Mataka akudula aba kukhazikitsa DVD. Tikamba kuti bwanji? Amen. Kenako Mr. Manganda on behalf of Mr. Makondi cutting the ribbon. Wimirira album Yomvera.